Te cuento que Mavka, Guardiana del Bosque, es una película mediocre. Basada en el texto La canción del bosque de Lesya Ukrainka, la obra trata sobre cómo un alma del bosque llamada Mavka deberá elegir entre su deber como guardiana y el amor. La animación en general se ve muy bien, el ritmo es adecuado, el diseño de personajes es consistente y bastante llamativo, el guión es totalmente predecible, la villana es genérica y olvidable, el cómo se realizó la película es más interesante que la misma. Por ejemplo, su producción se paralizó durante los primeros días de la invasión rusa a Ucrania, y su equipo logró completar el trabajo en refugios antiaéreos y en remoto. Ojalá hagan un documental sobre esto, y ojalá ustedes se suscriban y vean mis videos más largos. Y ya que estás...